Zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu a nungmi kan Pathian si caah a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A zan thumnak tiang zong innchungkhar rian herhhai tampi kaltak in Pathian thangṭhatnak hmun i a rak chuak khomi zumtu fanu fapa hna nan dihlak cungah kan lung ai lawm. Biakinn kan rak phak hi Pathian hmaiah kan rak chuah a si. Pathian mithmai kan rak kawl a si. Cuve bantukin Pathian nih nan rat hnawhchanmi a tlamtlinter ko seh ti kha van chim ta ka van duhmi si. Tuten Sunday School camp nan tuahmi ah keimah zong cawnpiaktu saya dirhmun in ka van i tel khawh vemi cungah hin Pathian min ka thangṭhat i Khrihfabu nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si. Zan hnih chung nu le pa zong kan fale caah zeitluk in dah ṭuanvo kan ngeih ti kha zan hnih chung bakte kan chim. Pathian bia in training pek an hau i Pathian sinah thlacamnak in ap lengmang an hau ti kha zan hnih chung kan chimmi a si. Nu le pa hna, a fawi bak lo, a fawi bak lo. Kan ṭuanvo, kan rian hi a tam tuk. Daithlah awk a ṭha hrimhrim lo ti kha tuzan zong ah hin van in nolh ṭhan hna ka duhmi si ko. Thazaang chuah chinchin ko u. Hi ca kan ti si ahcun hi kan fale hi atu nai i hlan van sak i an kut hnam van thlir ah khan kei ka thinlung khi ka mitthli khi a hai pah, zeitin te dak khin ka um. Nannih zong nan lungthin chungah Bawipa nih rian ṭuan cio la tiah khin ka ruat. Hi kan fale te hi kan Khrihfabu i kan Khrihfabu cio i kan future bak an si. Kan miphun i kan future bak an si. Hi kan fale kan thlau hna si ahcun hmailei ah hi kan Khrihfabu pawl a rak ṭhihruaitu ding, a rak zohkhenhtu ding hi kan ngei ti hna lai lo. Hi kan fale hna kan thlau si ahcun kan miphun zong kan thlau hna khi a si. Cucaah cun nu le pa zong miphun dawtnak he kan fale dawtnak he thazaang chuah chinchin ko u law ti kha thazaang van pek ṭhan hna ka duhmi si. Tuzan cu Pathian bia, tuzan Pathian bia kan chim dingmi hi Luka a ngan 7 a hme 36 in 50nak tiang kha si lai. Pathian bia kan ken ahcun van kau ti dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Luka thawngṭha a ngan 7 a hme 36 in 50nak tiang kha tuzan caan ah hin kan zohṭi dingmi si lai. Kan zohṭi dingmi si lai. Luke a ngan 7 a hme 36 in 50nak tiang. A sau deuh lai caah a dihlak kan rel lai lo. A hramthoknak le a donghnak lei te tu kha rel khawh ka van i zuam te lai. Cathiang rel colh ko hna usih. 36nak cun kan rel lai. Farasi mi pakhat nih Jesuh cu zanriah ei ah a sawm. Jesuh cu a inn ah cun a va kal i rawl ei awk khan an ṭhu. Cu khua ah cun a sualmi nu pakhat a rak um. Farasi mipa inn ah Jesuh cu rawl a hrawng ti kha a theih i cucaah lungrang thawl pakhat a khat tein zihmui a ummi kha a rak i put i Jesuh hnulei ah cun Jesuh hnulei ah cun a kehram ah khan a dir. A ṭap i a mitthli in a ke kha a cinter. Cun a ke i a mitthli cu a sam kha a hnawh i a hnamh hna i zihmui kha a toih hna. A donghnak lei te ah kan van rel ṭhan lai. 40 suihnak zawn khan kan van rel lai. Cucaah hihi kan chimh: dawtnak nganpi a langhtermi nih khan a sualnak tampi a simi cu ngaihthiam an si cang ti kha a langhter. An sualnak tlawmte lawng ngaihthiam a simi hna nih cun dawtnak tlawmte lawng an langhter ve, tiah a ti. Cun Jesuh nih minu cu a thawh i, na sualnak cu ngaihthiam na si, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla tawi tein van cam ta hna usih. Dawtnak he a khatmi Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa, nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam na kan hruai caah kan lawm tuk. Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan Pathian Bawipa, tuzan nangmah kan in biaknak, kan in thangṭhatnak ah na kan umpinak kan hmuh tikah kan lawm tuk. Bawipa, na min thiang kan in thangṭhat. Kan fale hna nih Bawipa na hla nangmah hla daw in Bawipa nangmah an in thangṭhatnak kan hmuh tikah kan lawm tuk. Kan fa kan naule hna pulpit cungah an kai i nangmah ca an dir i thangṭhatnak an in pekmi kan hmuh tikah kan lawm tuk. Kan Pathian Bawipa hi kan fale hna sinah zumhnak thlaici na bia thlaici kan tuhmi hi Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko tiah Bawipa na sinah thlaza kan cam. Kan Pathian Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek lo si ahcun Bawipa zeitluk in minung nih kan chim kan phuan kan au kan khuan zongah Bawipa pakpalawng taktak a si zia hi Bawipa rak kan fianter ṭhan law Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko te na sinah thla kan cam. Bawipa nangmah nai tel lo a si ahcun minung kan ṭhawnnak, kan fimnak, kan cawnnak, kan thil ti khawhnak hna hi Bawipa pakpalawng lawng te an si, pakpalawng lawng te an si. Bawipa kan fale kong kan ruah tikah nangmah kan in bochan ko. Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law an ngakchiat tein Bawipa na dawtnak a theimi fanu fapa siter hna law ti le thlarau in Bawipa a hrin ṭhanmi fanu fapa siter hna law Bawipa na dawtnak thei bu tein nangmah ṭihzah bu tein ai dawhmi Khrih nuncan ziaza hi Bawipa ṭhanter hna law kan Pathian Bawipa nu le pa caah siseh Khrihfabu caah siseh kan miphun kan ram caah siseh bochan awk a tlakmi rincan awk a tlakmi fanu fapa Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko te na sinah thlaza kan cam. Kan Pathian Bawipa cu lawng si loin zarhfa te ni fatin in Bawipa tangka fangkhat hmanh pek loin rethei taktak in Bawipa kan Pathian kan fale hna na bia kan cawnpiaktu kan fale hna nangmah lei ah kan hruaipiaktu siasiamah te dihlak ca zong ah thla kan campiak hna. Tuzan ah Bawipa Jesuh min Bawipa thluachuahnak kan pek hna. Hi siasiamah te dihlak cungah Bawipa nangmah sin a rami fimnak Bawipa a thar an cungah tlung ko seh. Na fimnak in Bawipa khahter ko hna. Phungthluk bia ngan priatnak zawn ah keimah cu fimnak ka si i fimnak kha Bawipa ka pek hna na ti. Jema ngan pakhat a hme panganak zawn ah mi zeihmanh Bawipa fimnak nan bau si ahcun Pathian kha hal u law Pathian nih an pek hna la na ti bantukin tuzan caan ah Bawipa siasiamah te dihlak ca Bawipa fimnak kan in hal ko. Lei fimnak thlarau fimnak Bawipa rak pe ko hna. A fimmi siasiamah Bawipa an si chin nak hnga ding caah tuzan hrimhrim ah Bawipa thluachuahnak van pe ko hna tiah na sinah Bawipa thla kan campiak hna. Kan Pathian an retheihnak, an temtuarnak, an harsatnak hi nulepa nih kan hmuhpiak hna lomi um ko lai. Khrihfa upa nih kan hmuhpiak lomi hna um ko lai. Pastor te nih kan hmuhpiak hna lomi, member te nih kan theihpiak hna lomi a tampi ko lai. Kan Pathian Kolos a ngan pathum a hme 23 nak zawn ah zei rian nan ṭuan hmanh ah Bawipa ta tiin nan ṭuan lai. Minung ca si lo Bawipa ta si tiin nan ṭuan lai na ti bantuk in Bawipa hi Sunday school rian an ṭuanmi hi Bawipa nangmah rian a si ti kha a tak in Bawipa an nunpi i Bawipa zeitluk in harsat zongah zeitluk in mi nih kan theihthiam piak hna lo zongah a kan theihthiam piak zungzaltu Bawipa um tiin Bawipa lungdong lo hi na rian na khinhmi hna caah ai pumpe chinchin min sinak lai ka pa na sinah thlaza kan campiak hna. Bawipa na rian an ṭuannak ah hin fimnak lawng a za lo, toidornak zong Bawipa rak pe ko hna, lungsaunak rak pe ko hna, lungṭhawnnak rak pe ko hna, pakhat le pakhat rianṭuan ṭi thiamnak pe hna, lungrualnak pe hram ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan campiak hna. Missionary Bawipa an si. Kan fale thlarau tlai tlaumi a tlaitu dingah Bawipa na khit hna. Kan alawm Bawipa na min thiang kan thangṭhat. Vawlei cungah minung tampi Bawipa kan um. Sihmanhsehlaw na rian ṭuantu dingah cun minung tlawmte lawng Bawipa nai thim zungzal hna i tuzan zongah Bawipa minung tampi lakah hi siasiamah te na rian ṭuantu ding in nai thim ve hna caah Bawipa kan lawm tuk. Nangmah nih thim ko hna hmanh law Bawipa nangmah nih na dirpi hna lo si ahcun kan Pathian anmah lawng an dir kho lai lo. Cucaah cun dirpi zungzal ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Tuten khem zongah rethei taktak kan fale hna an bultawlnak hna le an dirkamhnak hna cung zongah Bawipa kan lawm i an cungah Bawipa na thluachuahnak a thar tlung ko seh. Kan lawm tuk tu zan hrimhrim ah na rian hi Bawipa vawlei cung rian ah a nuam bikmi sala hmanh sehlaw a sunglawi bikmi rian a si zia hi tuzan zongah Bawipa a than van hngalhter ṭhan ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Kan lawm tuk sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Cathiang kan relmi chungah kan luh lai te ah Pathian bia kan van chim hlan ah khan siasiamah kong tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Siasiamah rian kan ṭuannak ah hin Sunday school rian kan ṭuannak ah kan fale nakin a biapi deuhmi cu siasiamah kan si. Kan fale nakin a biapi deuhmi cu saya te hi kan si. Zei ruang dah cucu ka chim ti ahcun sia siamah an fel fai lo si ahcun kan fale zong an fel kho lo. Sia siamah an ṭhat lo si ahcun kan fale zong an ṭha kho lo. Rian a upat lo sia siamah rian khitmi a upat lomi ṭawan a yan a ṭuan menmen mi a rian a upat lomi a rian ṭuan hawi upat lomi a hmaizah lomi Pathian a hmaizah lo i ṭawan a yah sawhsawh menmen in a ṭuanmi sia siamah kan si ahcun kan fale hi an ṭha kho lai lo. Cucaah Sunday school hi zeicah hodah a biapi bik ti ahcun sia siamah te kan biapi bik. Sia siamah te cung bak ah kan fale thlarau zong ai hngat i kan fale an future zong ai hngat ti hi a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Khrihfabu rian hi vawlei rian a si lo. Vawlei rian bantuk in ṭuan awk a ṭha lo. Organization, NGO rian bantuk in ṭuan awk a ṭhami rian a si lo. Khrihfabu cu Khrih pum a si i Khrih thlarau nih umpimi a si caah siasiamah te pek kan si ah Khrihfabu hruaitu dihlak te hi ti le thlarau hrimhrim a hrin ṭhanmi kan si hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Siasiamah te zong ti le thlarau bak in a hrin ṭhanmi Pathian dawtnak a tep bakmi Bawipa he ai tong bakmi kan si hau ti hi nan sinah pakhatnak ah chim ka duhmi si. USA ah sianginn ṭhaṭha minthang tampi an um. Zei ruangah dah sianginn hi an min a then kan ti si ahcun cu sianginn in a chuakmi sianghngakchia an ṭhat ruangah dakaw sianginn hi an min then cu. Sia siamah te an ṭhat si ahcun an sianghngakchia zong an ṭha. Sianginn ṭha ṭha khi an tahnak phunthum a um. A pakhatnak ah cun an saya te hi zei bantuk saya dah an si? PhD lami pazat dah an um, cauk ṭialmi pazat dah an um, doctor pazat dah an um, zei bantuk experience dah an ngeih ti kha sia siamah te an zoh bak pakhatnak ah. An library zeitluk in dah cauk a tam, siangngakchia ca zeitluk in dah resource an ngeih piak hna ti kha a pahnihnak ah an zohmi tahfung a si America ah hin. A pathumnak ah cun cu sianginn in a chuakmi siangngakchia bak an zoh hna. Cu sianginn in a chuakmi siangngakchia an ṭhat si ahcun aw hi sianginn hi sianginn ṭha a si, zeicahtiah an siangngakchia zoh hna u ca ti kha an tahnak tahfung pakhat a si. Cu bantukin Khrihfabu i Sunday school zong hi kan fale hi siasiamah cung bak ah ai hngat. Siasiamah cung bak ah ai hngat. Nulepa kan biapi ko. Khrihfabu upa pastor te zong kan biapi ko. Sihmanhsehlaw a biapi bikmi cu siasiamah te kan si ti hi pakhatnak bik ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ṭhan ka duhmi cu siasiamah te hi kan fale he kan i ton hlan ah Bawipa he ai tongmi kan si hmasa hau. Bawipa min thang si ko seh. Zarhpini caan ah kan fale he biakinn i ai tong dingmi kan si caah hin kan fale he kan i ton hlan ah Bawipa he ai tong hmasami siasiamah kan si ding biapi tuk. Ai biapi taktak ma kha. Sunday school cauk teacher kong le Sunday CE, CE kong kha cauk tete ka relmi hnih khat ah hin ca ca ka relmi tampi nih ka thinlung a ka lakmi kha tampi um ve. Asinatein Sunday School Revolution timi cauk pakhat ka relmi cu anih cu siang sia siamah bak hi a focus hna. A hram in a dongh tiang hi sia siamah bak nan si ti sako a ṭialmi hi. Cucaah cu caṭialtu pa nih timi cu nan fale he nan i ton hlan ah Bawipa he nan tong hmasa la ti. Bawipa he ṭha tein ai tong hmasa mi na si hnu lawngah na fale nan ton la ti. Bawipa he ai tongmi na si lo ahcun na fale he nan i tonnak hi effective dah lo ti si. Na fale na thleng lo tinak i si ko. Bawipa he ai tong hmasa mi. Pahnihnak ah cun a timi cu Pathian he caan a hmangmi na si hmasa hau ti. Na fale he caan nan hman hlan ah Bawipa he caan hmangmi na si hmasa hau ti si. A biapi taktak tiah ka ruah cucu. A biapi taktak. Kan fale he i ton hlan ah Bawipa he i ton. Kan fale he caan hman hlan ah Bawipa he caan a hmangmi siasiam ah kan si hau ti kha a ṭialmi si. A pathumnak ah a ṭialmi cu na fale na cawnpiak hna hlan ah ti cawnpiak khawhmi na si hmasa la ti. Cawnpiak khawhmi na si hmasa la. Chim duhmi cu you have to be teachable first before you teach your student tinak khi si. Mi nih chimh tikah ai fahsakmi, innchungkhar i van cak men i ai ngalmi, van sik van cak men i a hmaichia i a nuarmi, mi mi kanmah vial cu cawnpiaktu saya si ṭung i mi nih van cawnpiak ve ṭung i duh ṭung lo khakha Sunday school rianṭuannak ah ai kalh bak timi cu si. Na fale na cawnpiak hna hlan ah hin cawnpiak khawhmi si hmasa ti kha caṭialtu pa nih a chimmi cu si. Cawnpiak khawhmi kan si hmasa hi a biapi taktak cu. Pathumnak ah, a palinak ah a ṭialmi cu na rian na upat la ti si. Na rian na upat la. Siasiama hi Sunday school sia hi kum ruk chung ka ṭuan ve le director hin aw khoi kum li hrawng hi saya dirhmun in ka ṭuan le kum hnih chung hi CE director khan ka ṭuan. Ka ṭuan le zarh pani i siasiama te an van tlai ah hin cun aw ing a puan khawh ning a puan khawh ning hin khuaruahhar bak si. Voi tik mi an phak te la kan ti Viber ah hin ca hi tung tung bak hin a van on. Siasiama te an phan ti lo. Siasiama te kan i daih ti lo. Kan fale kha he cung an kai tang an tli. Classroom ah cabuai cungah an kai thulh. Cabuai tang ah cabuai tang hna khin an va lut thulh. Whiteboard ah kan kip lo hi an tial. Cauk khi an tom an tom le basketball hna khi an chep thulh. Cu i siasiama te hna phone chawnh zong tlaih lo. Siasiama te an tlai ahhin cu ing a puan khawh a puan khawh ning khuaruahhar bak si. Cucaah cun siasiama te zong thazaang pe kan duhmi hna cu a caan tahchunhnak ah fawh nazi 12 ah Sunday school nan thok ahcun 11 le cheu ah phan bak u. Nazi cheu cu tin a tuan te nan phan la. Tuan tein biakinn nan phan la. Makha tuan tein biakinn na phakmi nih pakhatnak ah na rian na upatnak a langhter i na ṭuanṭi hawi na upatnak zong a langhter. Na rian na upat i na ṭuanṭi hawi na upat hna nak zong kha a langhter. A tuan tuk lo hme maw cu rumro cu aw zei hme kan tuah la ṭhut sawh maw kan ṭhut ne la ti kha biahalnak um kho men ṭhu sawh hlah. Kan khaan te ah kan va lut lai i thla kan va cam la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan classroom te kan va lut lai i cabuai a rem maw, ṭhutdan a rem maw, kan khaan a rimchia sual maw, zeidah a baumi um, ṭha tein checking kan rak tuah dih la. Cu hnu ah cun kan khaan te ah khan thla kan cam la. Bawipa, tuni na bia thiang kan cawnnak ah Thlarau Thianghlim nangmah nih kan telpi. Kan fale hna thinlung ruahnak ah Bawipa bia rak chim law rak cawlcang ko tiah Pathian sinah pum apnak kan rak ngei lai i kan classroom pi kan fale vialte kha Pathian sinah cu ti te kan rak ap cang hna la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuan tein biakinn phan hna usih si ko lo maw? Tuan tein biakinn phan hna usih. Cu si lo i kan tlai i kan fale ke te cun khi kan fale kha Sunday school kai in huam ti lo ti siam kha kha ca an ṭialmi ka relmi ah mu siasiam ah te timhtuahnak kan ngeih ngeih lo hi kan fale nih an theih khawh bak, an theih khawh bak. Cucaah cun timhtuahnak ṭha tein kan ngeih tikah hin Sunday school ministry zong hi a let tampi in effective ti kha a palinak ah a chimmi si. Panganak ah a chim ṭhanmi zeidah si tiah cun tuah teaching nan tuah tikah or Bible story nan chim hna tikah zoh lo in chim khawh nan zuam la ti si. Zoh lo bak in Bible tuanbia chim khawh nan zuam lai ti si. Cucu a ṭha ngai cu i timhtuahnak kan ngeih ahcun mah kha aa si khomi si. Natein zarhpini zingka i Sunday school lesson pek dingmi kha niruk ni zan pahra le kan hrawnghrang hna i kan van thai duk lak i thaizing ah takhan kan ṭhuat ah khan cun a ngah lo ma kha kha kan fale nih an theih khawh bak, kan fale an theih khawh bak. E a fawi cu fawi lo natein zoh lo bak in kan fale kha tuanbia hi chimh khawh in zuam la ti si. I cheukhat cu siasiama te hi ka zoh tawn hna le an zoh pah le ah takhan Goliath nih khan takhan ti le David kha tara khat te ka zoh ta lo horang give me a minute a van ti le mi kan fale kha kha karah khan zun nan rak zung anmah le nar an tawi le an lunghrim khan lut ti lo ti si. Zoh lo te bak in chim khawh in na zuam la. Comfort ngei tein ti kha siapa nih cun a ṭialmi si. Cun research an tuahmi kan chim hna la mu. Research an tuahmi ah hin nihin kan chan ah hin minung a tam deuh hi visual learner kan si ti si. Learning timi hi system phun tampi in um. Hnatheihnak in cawn khawh si. Kut tuahnak in cawn khawh si. Mit zohnak in na mit hmuhnak in cawn khawh si. Research an tuahmi cu tuchan minung tam deuh cu mit hmuhnak in a cawngmi kan si ee ti si. Mit hmuhnak in a cawngmi kan si ee ti si. Cucaah cun a si khawh ahcun kan fale lak i lesson kan pek hna ah hin PowerPoint in tuah khawh ahcun a ṭha. Hmanthlak he video he amah practical in cu pathum he cawh in kan cawnpiak hna ah hin effective bik ti si. Effective bik. Hmual a ngei bik tinak khi si ko. E cucaah cun Sunday school classroom ah hin TV a um peng la. Smart TV um bak hau. Nan classroom um rih lo si ahcun um bak hau mu bak kha. Smart TV um bak lai, whiteboard um viar la. Cucun catialnak cabuai le ṭhutdan kha bantuk te pawl kha a um dih lai ti kha a catialtu pa nih a chimmi cu si. A paruknak te ah sharing tuah ṭhan kan duhmi hna cu donghnak si lai i Once you are a teacher, you are always a teacher ti. Siang Sunday school sia siamah na si cang hnu ahcun zeitik paoh ah khoika paoh ah saya na si ee a ti. Cucu chim duhnak nan van peh thiam ko lai tiah ka ruah. Zarhpini lawngah sia siamah nan si lo tinak hi si ko cu. Online zongah saya na si kha. Na fanu na fapa nih an in zoh kha tinak hi dawh si ko cu. Rianṭuannak zongah saya siamah dawh na si kha. Na fale an nu le an pa nih an fale cawnpiaktu saya na si caah an nu le an pa zong nih an i ngiat kha tinak hi si ko cu. Rian na ṭuannak zongah state dang in na va kalnak zongah khoika na umnak paoh ah saya na si peng. And someone is always watching you. Mi nih an in zoh peng, an in ngiat peng kha. Khi nu khi pa khi kan saya, kan fale saya mah dawh si cu, kan fale saya dawh si cu, zarhfate kan fanu kan fapa Pathian bia kan cawnpiaktu saya dawh si cu ti kha nu le pa zong nih anan fale zong nih an in ngiat peng hna ti si ko. Saya na si cang hnu ahcun khoika paoh ah saya na si caah na fale caah zohchun awk tlak in nung ti kha a paruknak ah ṭialmi cu a si. Zohchun awk tlak tein nung peng. Na cawnpiak ṭung hna i nangmah zohchun awk na tlak lo ahcun na bia hi zei ah an rel la lo ti khi si ko. Kan fale cu tu ah hin thil tuah thil ṭhalo tuah lo ding ka cawnpiak hna le ka cawnpiak hna mi bak kha an hmai ah tuah ning law zeihmanh an ka rel la lo tuzan ah hin. Zei taktak hmanh an ka rel la lo. An ka trust ti lo keimah kha. An ka trust ti lo. If there is no trust, trust um lo si ahcun pakhat le pakhat kan bia kan ngeih piak kho ti lo cu. Kan i zumh ti lo hnu ahcun. Cu ve bantukin kan fale zong nih kan zoh peng i nu le pa zong nih kan zoh peng, kan ngiat peng caah hin saya kan si cang hnu ahcun a muihnak zongah, a ceunak zongah, kanmah lawng zongah, mibu zongah, Kansas zongah, state dang zongah, rianṭuannak zongah, siangkainak zongah saya kan si peng ti kha philh lo dingah cu caṭialtu pa nih cun siasiamah hna thazaang a kan pekmi tuzan nan sin nolh ṭhan ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah vial kha si seh law Sunday school siamah te lei kong kha cu tuzan ah nan sinah chim ka duhmi cu atu nai cathiang ka van relmi te kha si. Cathiang hi Luke hi vei ah anih hi Jesuh zultu si lo natein Jesuh zultu pawl he naihniam tein rian a ṭuan vemi, khual a tlawng vemi pa pakhat a si. Matthai, Marka, Luka, John si i Luke hi kan rel a si ahcun Luke nih a ṭial ngaimi cu zeidah si ti ahcun nu kong hi tam ngaite a ṭial. Nu kong hi mu Nu kong hi Luke nih a tam bik in a ṭialmi si thawngṭha cauk pali chungah. A pahnihnak ah cun zeidah Luke nih a focus ṭhanmi si ti ahcun mibu in ai pheumi, mi nih zei ah rel ti lomi, mi nih nek deuhmi hi ti ko sih, mi nih namnek deuhmi kong pawl khi Luke nih hin a focus mi pahnihnak ah a si ṭhan. Le tutan cathiang kan relmi chung zongah khan mi zeidah kan hmuh ti si ahcun misual nu kong kan hmuh. Hlawhhlang nu si ti. Hlawhhlang nu kan hmuh cu. I Luke nih ca an ṭial tikah hin Luke nih ca a ṭial tikah cu si lo si le Bible ca thiammi Paul nih ca an ṭial tikah hin an ṭial hnawhchanmi um zungzal. An ṭial hnawhchanmi cawnpiak a kan duhmi biathli te khi tuanbia kip ah khan a um zungzal cu. Tutan zongah hin zeidah hi Simon timi pa Farasi mi pa le Jesuh Khrih le hlawhhlang nu hi hna pathum tuanbia hmangin Luke nih Thlarau Thianghlim hmangin zeidah cawnpiak a kan duhmi si tiah cun ngaihthiamnak kong a ka cawnpiak duhmi si. Sual ngaihthiamnak kong cawnpiak a kan duh caah hi tuanbia hi Pathian bia chungah kan hmuhmi cu si. Le kha kan relmi kha a tawinak tein kan van chim ṭhan hna la. Luke nih a timi cu voikhat cu a ti. Jesuh Khrih hi Farasi mipa Simon inn ah rawl a hrawng ee a ti. Simon timi pa hi Farasi mipa a si. Cu Farasi mipa nih cun rawl hrawn a sawm Jesuh Khrih cu. Le Jesuh Khrih cu ai thawh ve ko Farasi mipa inn ah cun. Rawl an ei an ei hna le cu rawl an ei lio bak ah cun hlawhhlang mi nu rak ra ko ee. Mi vialte an lau dih, an khuaruahhar dih. Mi vialte an lau, an khuaruahhar. Cu hlawhhlang nu cu Jesuh hmai i rak ra sawsawh lawng khi si lo. Jesuh ka hrem bak ah a rak bok ciammam le a ṭap ko hi. A ṭap ciammam le Jesuh ke cu a mitthli in a cirter i a cirmi a mitthli cu a sam in a hnawh i a hnawh hnu ah khan zihmui a toih e a ti. Farasi mi pa nih cun a ziah hme prophet ka si ai ti ne lo hme maw? A ziah hme pat vancung ka ra ai ti ne lo hme maw? Hlawhhlang nu hna nih cuti muai tam le tonghtham cu a duh ko hnga prophet a si lo le sala ti bak ah Farasi mi pa nih a thinlung a ruah ko cu e. Jesuh cu Pathian zong cu si chih ko a ruahmi cu theih ko. Jesuh nih timi cu Simon na ruahnak hi a thei lo tiah ka ruat hlah. Atu zei ruang dah hlawhhlang nun hi thil a tuah timi hi na fian khawh nak hnga ding caah tahchunhnak kan chim la aw. Eh chim ko he ka fian khawh nak ding si ahcun Simon nih cun Jesuh nih voikhat cu ti lei a bami minung pahnih an um ti. Pakhat nih 500 a bat i pakhat nih 50 a bat ve ti. Anmah lio chan i 500 hi kum khat le cheu chung rianṭuan man a si. Pakhat nih cun 50 a bat ṭhan ve te. Cu 50 cu thla hnih chung ṭuanmi man a si. An pahnih tein lei an ba veve. An cham kho veve lo. Cucaah cun an batmi pa nih an pahnih tein a ngaihthiam veve hna a ti. Cu tikah ahodah ai lawm deuh hnga tiah na ruah tiah Simon cu a hal. Simon nih cun a lu ai kheuh le ai ruat ai ruat le a tam deuh pa ngaihthiam a simi hmanh ai lawm deuh ko lai tiah a leiba hme tam deuh cu a leipa a tam deuh caah tam deuh ngaihthiam a si caah ai lawm deuh lai ee ti. Jesuh nih cun a hmaan a hmaan tam deuh ngaihthiam a simi kha ai lawm deuh i tam deuh ngaihthiam a simi pa nih khan ngaithiamtu pa kha tlawm deuh lawng ngaihthiam a simi pa nakin a dawt deuh ve. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A sualnak tampi ngaihthiam ka si ti ai hngalmi hna nih hin ngaithiamtu pa hi tam deuh deuh in an dawt deuh ve. Zei ruangah dah hlawhhlang nu nih nangmah nakin a ka dawt deuh? Ni na ka rak ra, ka ke na ka ṭawl lo. Ni na na ka rak ra, zihmui na ka toih lo. Hi hlawhhlang nu cu ka inn na inn ka rak luh bak in pei atu tiang ka ke hi a mitthli in hnawh cu zihmui a toih cu. Cucaah cun hi nu nih hin a sualnak tam deuh ngaihthiam a si ti kha ai hngalh caah ai lawm deuh i a ka dawt deuhnak cu si Jesuh nih. Cucaah tam deuh ngaihthiam a simi nih ngaithiamtu pa kha tam deuh in a dawt ve ee ti. Jesuh nih timi cu tuah cu tahchunhnak bia chim hnu ah misual nu cu na sualnak cu ngaihthiam na si. Na zumhnak nih an luatter cang ti cucu Jesuh nih a donghnak ah a chimmi si. Farasi mi a hlan lio ah hin atu Jesuh Khrih hin nu pawl he khin a um pah lengmang ve cu aw. Luke sorry Johan thawngṭha a ngan palinak kan zoh zongah khan Samaria mi nu he Jesuh kha bia an ruah cu a zultu pawl kha khuachung ah rawl an va kawl karah khan Jesuh le Samaria mi nu lawng amah pahnih lawng bak an um ti i bia an ruah an hmuh tikah khan a zultu pawl kha an khuaruah har tuk. Maka kha a ruang a um, a ruang a um. Ti si ahcun Judah mi hna phung ah te ko sih. Judah mi hna phung ah hin cawnpiaktu sayate he nu he an um ti lo. Nu he an i hlat i nu he ai pehtlai lomi an si fawinak chim ko ahcun nu he ai pehtlai lomi an si caah nu he Jesuh cu amah pi lawng bia rak i ruah an hmuh tikah khan a zultu pawl kha an khuaruah har tuk. Cu ve bantukin tutan ah hlawhhlang nu a rak ra i Jesuh Khrih a rak tuammawi i a mitthli in a ke a hnawhpiak tikah hin Simon pa a khuaruahharnak cu si. Simon pa a khuaruahharnak cu si. Eh, sorry, Jesuh Khrih a ko Simon kha Farasi mi pa kha a khuaruahharnak cu si. Le Bible sia kan kainak ah hin kan siapa nih bia kan cahmi nan sinah sharing van in tuah ve hna ka duhmi cu kan siapa nih hin ministry nan va luh tikah hin a ti nan ralrin dingmi thil pathum kan chim hna la kan ti. Oh siapa kan chim ko hme kan hei ti le kan siapa nih kan timi cu ministry nan luh tikah nan ral cem nan ralrin dingmi pathum lak i a pakhatnak cu nu a si ti. Nu Pathian rian nan ṭuannak ah hin nu nan ralring la ti si. A hmaan tuk ti ko. Pathian rian ṭuantu zong hi nan hmai kan dir ah hin cun vantla he kan lo le a tlu kho lo ding a sual kho ti lo ding mi hi kan lo le nanmah bantuk minung te hi kan rak si ve hoi ṭung le kan ralrin lo a si ahcun aw kan hnu kan hmai kan her lo a si ahcun aw Bawipa he fek tein pehtlaihnak kan ngeih lo ahhin cun aw nu ah hin tluk sual le fawi tuk cu. Keimah nak upa deuh min cun nan theih ko la. Pathian rian ṭuantu hna nu ah minung tampi a tlurilmi an um ko. Cucaah kan siapa nih kan timi cu nu ah nan ralring la ti si ko. Cucun pa hrimhrim zong hi pa kan derthawmnak bik cu nu si ko tiah ka ruah. Kan derthawmnak bik hi nu si. Tukforhnak i kan tluk nak a fawi bik zong nu hi si ko. I kan siapa nih kan timi cu Pathian rian nan ṭuannak ah hin nu kongah nan ralring la. Nu kongah mualphoh thangchiat lo hi a si khawh chungin nan i zuam lai e tiah bia kan cah. Billy Graham kan theih dih lai. Billy Graham a nunnak hi chim lengmang cu si kaw a tuanbia hi a nun chungah a nun chung i a tuahmi nihin ni tiang an chimmi cu Billy Graham hi zeitik hmanh ah a nupi ti dah loin zei bantuk nu he hmanh anmah pahnih lawng um ti bal lo ti si. A nun chungah mu a nupi ti dah loin zei bantuk nu he hmanh anmah pahnih lawng an um ti bal lo ti kha Billy Graham a tuanbia chimtu nih a kan chimhmi si. Ai ralrin tuknak kha a chim duhmi kha si ko cu nu kong ah zatiah pa hi nu ah tluk sual kan fawi tuk timi kha Billy Graham nih a theih tuk caah khan ai ralrinnak kha a kan langhter. A pakhat a pahnihnak ah kan siapa nih a kan ti ṭhanmi cu a pahnihnak Pathian rian nan ṭuannak ah nan ralrin dingmi cu tangka a si ee ti. Wealth a ti i tangka lawng hmanh khi si lo. Rum duhnak, vawlei thilri tlaihchannak, vawlei thilri mithitnak, chawva mithitnak, tangka duhnak hi Pathian rian nan ṭuannak ah nan ralring lai ee ti. A fawi tuk cu tangka duh ruangah Pathian rian kan ṭuannak ah hin tluk sual a fawi tuk. I ralrin a hau. I ralrin a hau. Pathumnak ah ti rihmi cu kan siapa nih kan timi cu Pathian rian nan ṭuannak ah hin minthannak nan ralring lai e. Lar duhnak minthannak hi nan hrial khawh chung nan hrial la. Lar duh ruangah minthan duh ruangah Pathian rian nan ṭuan lai lo, thawngṭha nan chim lai lo. Nan lar le lar lo hi biapi a si lo. Nan min a than le than lo hi biapi a si lo. A biapi mi cu Jesuh min than hi siseh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh min a lar hi a biapi mi cu si. Na min an i theih lo zongah, na min a va lar lo zongah a poi lo. A poimi tu cu Jesuh min a lar lomi kha a poimi cu si. Jesuh min vawleicung mi vialte nih an theih lomi kha a poi bikmi cu si. Vawleicung mi tampi nih Jesuh min an thei lo i Jesuh hmaiah an khup an i bil lo i an lei le an kaan Jesuh cu bawi a si tiah an chim an phuan khawh rih lomi kha a poi cemmi cu si. Kannih min te hna, nang le kei kan min te hna cu chim awk a tlak lo ti kha kan chim. A biapi lo. Lar duh ruang minthan duh ruangah rian nan ṭuan lai lo. Tuchan ah hin lar chan hi si le lar hi kan duh tuk le kan lar nak ding ca hin cun zei paoh te tuah ngammi chan ah khin kan um. Phun phun hi idea hi kan chuah le kan thlah le kan tuah le a zei ruang theng khin si lo lar kan duh tuk ruang khin si ko cu. I ralrin a hau. I ralrin hau. Pathian rian ṭuantu zong kan ralrin a hau. Kan ralrin hau. Khrihfabu chung zongah pastor pek, hruaitu upa pek Pathian rian kan ṭuannak ah kan ralrin hau. Tangka zong tangka mithit ruangah tangka duh ruangah Pathian rian ṭuan lo ding. Bawipa nih zu le va hmanh rawl lo a chia lo, a chia bal hna lo. Mathai ngan paruknak cungah Bawipa nih a kan auh a si ahcun ṭuanvo a kan lak ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le kha Pathian bia kan van kir hna lai. Pathian bia ka chimmi chungah khan ka van pial sual le le kha ngaihthiamnak kan van zoh hna la ngaihthiamnak. Uh, theologically in kan chim si ahcun vancung in sualnak hi ai thok ti kha si. Vancung in Lucifer in sualnak hi ai thok i van in vawlei ah sualnak hi rak tla i a, a rulpi hmang in Eve le Adam in sualnak cu a kal i Eve le Adam hrinsor paohpaoh nih sual kokek sinak kha kan i chuahpi ti kha Pathian bia nih ṭha tein a kan cawnpiakmi cu si. Pathian bia nih ṭha tein a kan cawnpiak. Asinatein nihin ni ah theologically in chim khawh chim awk i a har ngaimi cu zeitindah Lucifer thinlung ah kha sualnak kha ai thok ti kha chim khawh tuk lomi a har ngaingaimi thil a si. Lucifer chungin ai thok natein kha Lucifer ah khan vancung ah zeitindah ai thok timi kha a har ngaingai chim awkah. Sihmanhsehlaw a tlangpi in kan theihmi cu Eve le Adam tefa paohpaoh nih sual kokek sinak kha kan i chuahpi ti kha Pathian bia nih ṭha tein a kan cawnpiak. Liberal pawl cawnpiaknak zeidah si ve hoi ti si ahcun Adam sual kan i hrawm lo ti kha si hoi. Khrihfabu hna Adam sual kan i hrawm lo ahcun Khrih dinnak kan i hrawm kho lai lo. Roma ngan Roma ngan panga a hmel 12 in 21nak zawn ah Paul nih ṭha tein a hrilhfiah. Adam sualnak ai hrawmmi paohpaoh cu Pathian dantatnak, Pathian sual biaceihnak tangah kan um a ti. Thihnak nih a kan uk dih. Sihmanhsehlaw Adam a pahnihnak Jesuh Khrih rak ra i Adam nih Pathian nawlbia vialte a buar i Jesuh Khrih rong ra i Pathian nawlbia vialte kha tling khitkhat tein a zulh dih. Adam nih Pathian nawl a buar i a phichuak cu thihnak. Jesuh Khrih nih Pathian nawl vialte a zulh dih i a phichuak cu nunnak. Adam hrinsor a simi paohpaoh nih kha sualman thihnak kha kan tinco dih. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a zummi paohpaoh nih Jesuh Khrih dinnak le nunnak kha kan tinco ve cu. Adam sualnak kan i hrawm lawngah Jesuh dinfelnak zong hi kan i hrawm kho ve. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu kha Adam sual le Khrih sual Khrih dinnak kan i hrawm kha ka chim duhnak van phuai duhmi si loin ka chim duhnak zeidah si tiah cun Adam sualnak kokek sinak kha minung nih kan i chuahkehpimi a si caah minung a simi paohpaoh hi a sual lomi te kan um lo. A sual lomi te kan um lo. Salm 51nak a hme panganak zawn ah fiang tein kan hmuhmi cu David nih tehte a khaanmi a si i David nih timi cu ka nu nih ar ka pawi ah khan misual ka si cang i vawlei ah ka rak chuah ah hin sual cian hrin ka si ee a ti. Sualnak kokek sinak kai chuahpi cang i sual cia bak in vawlei ah ka rung chuak a ti. Cucaah nihin ni ah kan fanu kan fapa hna zong ahohmanh nih sual tuah cawnpiak hau loin sualnak an thiamnak cu si ko cu. Kan fale zoh ko hna u law sizung i kan van hrin hna ah khin cun duh an nunning te hi khuaruahhar si cu. Kum nga kum ruk an van si le an thiam hmasa bikmi cu no. Mah kha an thiam hmasa bikmi si. An thiam hmasa bikmi hi no ti kha an thiam hmasa. Ahohmanh nih cawnpiak hau bak loin sual tuah kha an thiam ko cu. Nu le pa chimh ngaih lo kha an thiam ko cu. Zeicah an chuah kehpimi sualnak kokek sinak kha kan fale chungah um caah khan a si. Kha kokek sinak ai chuahpimi paohpaoh nih Pathian hmaiah sualnak kan tuah i Pathian hmaiah kan dihlak tein misual kan si. Kan dihlak tein misual kan si. Baibal ca nih sualnak hi phunthum in a kan cawnpiak. Sualnak kan tuahmi paohpaoh hi Pathian hmaiah leiba kan bat a si. Sual kan tuahmi paohpaoh hi Pathian lei kan bat a si. A pahnihnak ah sualnak hi kan kokek sinak a si. Kan pianthar hnu zongah zeiruang dah lih kan chim ṭhan lengmang? Kan pianthar hnu zongah zeiruang ah dah sualnak kan tuah ṭhan tawn lengmang? Kan kokek sinak hi kan pianthar hnu zongah a tlau lo. Adam sualnak kan i chuahkehpimi sualnak hi kan pianthar hnu zongah a tlau lo. Cucaah cun kan hrin ṭhan hnu zongah sualnak kan tuah ṭhan tawnnak a si. Zeitik ah dah hi kokek sinak hi a tlau te lai kan ti si ahcun na thih tik lawngah a tlau lai. Cu si lo si le vancung khua na phak tik lawngah a tlau te la. Sihmanhsehlaw hi vawlei na um chung paohpaoh cu hi kokek sinak na chuah kehpimi hi a tlau lo cu. Zeitik hmanh ah a tlau fawn la lo. Cucaah cun Jesuh Khrih na herhnak si. Nifate Jesuh Khrih na herh pengnak si cu. Pathian nih pehtlaih peng a herhnak cu kha kan kokek sinak sualnak tisa duhnak a ra ṭhan lengmang mi kha Pathian bia le thlacamnak in kan thah ṭhan lengmang a hau cu. Biakinn te hna zeiruang dah kan phak ṭhan lengmang a hau. Kha kan tisa duhnak kha thah ṭhan lengmang ve a hau. Vailam ah thah ṭhan lengmang a hau. Crucify kan tuah ṭhan lengmang a hau. A tho ṭhan lengmang cu pastor te zong hi kan chim lo dingmi bia kan chim caan tum ve cu, kan tuah lo dingmi kan tuah caan um ve cu, kan ruah lo dingmi kan ruah caan um ve cu tiah kan kokek sinak te kha a tlau ve lo cu. A tlau lo ma kha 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 a tlau lo caah Pathian hmai ah hin sualnak kan tuah i cu sualnak kan tuahmi cu Pathian hmai ah hin leiba a si, leiba a si. Pathian hmai kan kan sual leiba hi a tam khawh lai ning he ruat hmanh u ti u. Kan nu le pachung kan chuah ka nihin ni tiang sualnak kan tuahmi khi van rel tuah hna usih ca kha ka van rel la kha vai zat vai zat a si hnga. A tam tuk luak chuak la ti u. A tam lai ning hi khuaruahhar sala cu. A rel te khin rel cawk si lo. A rel te khin rel cawk si lo. Bawipa sinah kan leiba hi cham la cham usih ti ahcun a cham te hin ai cham cawk lo. Nangmah te zong in nai cham kho lo e. Na nupi zong nih a cham piak kho lo e. Na va zong nih a cham piak kho lo e. Na pastor te zong nih kan cham piak kho lo. Zeicahtiah nangmah bantuk misual kan si ve ruangah si. Si kho lo maw? Nangmah bantuk misual kan si ve ruangah na sualnak leiba hi nei cham kho lo, kan i champiak kho lo. Hohmanh in nan ka champiak kho ve lo. Kan sualnak leiba a kan champiak khotu cu sualnak zeihmanh a ngei lomi a si hau. Sualnak zeihmanh a ngei lomi lawng nih kan sualnak leiba hi a kan champiak khawh i cucu vawlei cung tuanbia ah hin minung pakhat lawng a um. A min ah Nazareth khuami Jesuh Khrih an ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan sualnak leiba a kan champiak khotu cu minung pakhat lawnglawng a um i Jesuh Khrih timi pa a si. A luancia kum thong hnih ah cu Jesuh Khrih cu Pathian fa a si i Van sunparnak vialte kha a kaltak i vawlei ah a rung ṭum. Vawlei ah a rung ṭum i vawlei ah hin kum 30 kuakap hrawng vawlei ah a rung nung. Cu hnu ah cun Calvary vailamtahnak cungah an thah i nihin ni tiang vawlei cung tuam biathiammi pawl nih kan chimhmi cu vailam cung i thihnak hi nihin ni tiang hrimhrim hi a fak bikmi thihnak a si ti si ko. Nihin ni tiang aw nihin ni tiang ah hin vailamtahnak cung i thih hi a fak bikmi thihnak, a nauta bikmi thihnak a si ti hi tuam biathiammi pawl nih a kan chimhmi si. Zeitluk in dah a fah ti si ahcun an taklawng bak in vailam cung an rak thlai hna. An ke le an kut hi thir in rak khenh hna le an vuak, an den, an volhpamh hna i vailam cungah an thlai hna. Ningzak a si ning, a fah ning khuaruahhar a si. Rom ralkap pawl lawng rak thah khawhmi phun si. Mi sawhsawh hi an rak that hna lo cu. Mi sawhsawh hi an rak that hna lo. A zei paoh hi vailam cungah rak thah si lo. A sual bak hi nu hi pa hi cu a a a din tuai lai lo timi minung lawnglawng hi vailam cu rak thah an si cu. Jesuh Khrih an thahnak ah hin a kehlei ah orhlei ah minung pahnih an thah ve hna. Bible chungah a min um bak lomi kha le kha min an lak le zei ti ti tan le zei an ti hme Bible chung ka kawl le ka hmu bak lo. Khoika an lak hnga ka ti. Vailam cungah minung pahnih kehlawr ah an tah ve hna. Jesuh Khrih kha Pilate hmai a dir ah hin Pilate nih Israel miphun biahalnak tuah hna. Lanhtak puai si kum fate thonginn chungin minung pakhat luatnak kan pekpiak peng hna. Tukum ah hin ahodah luatnak ka pek lai? Nazareth khuami Jesuh Khrih maw luatnak kan pekpiak hna lai? Misual pa Barabbas dah luatnak ka pek lai? Nan duhmi thim u. Pilate nih Israel miphun ti hna. Pilate Jesuh Judah mi pawl cu an au ciammam i Jesuh Khrih kha vailam cungah that law Barabbas hi luatnak pe ti. Khrihfabu hna cucu na thinlung ah zeitindah na ruah ve? Barabbas kha nangmah le keimah dawh kan si cu. Barabbas kha vailam cungah thi ding dawh si cu. Jesuh Khrih a ke le or ah an thahmi pawl an thahmi pa pahnih le Barabbas kha gangster pakhat ah umṭimi an si ti si cu Bible thiammi nih a kan chimhmi ah. Gangster pakhat ah Jesuh Khrih ke le or ah an thahmi hna pahnih le Jesuh Khrih can ai ah a luatmi pa Barabbas hi gangster pakhat ah umṭimi an si ti. Cucaah cun Barabbas hi misual, mifir, dimiah, mithat, milainawng a si i a fak bikmi thihnak a hawile hna bantukin thih awkah ai tlakmi pa a si. Sihmanhsehlaw cutluk in a sualmi pa, Pathian dantatnak chiatserhnak in tuar awkah ai tlakmi Barabbas tu cu Bawipa nih luatnak a pek i Jesuh Khrih sualnak zeihmanh a ngei lomi pa tu Calvary vailamtahnak cungah an thah. A fah ning hi khuaruahhar si. Isaiah nih a kan timi cu a mui hi zoh awk a tlak lo ti. An vuak an den cikcek tak lawng vailam cungah an thlai. Nazi paruk chung Jesuh Khrih hi an thlai. Vailamtahnak tuanbia ca kan rel tikah an kan chimhmi cu a cheukhat cu nihnih nithum chung te hna hi an thlai hna. Van i a zuangmi va nih an nun buin an sa an ei an mitkuak an khoih dih tiang hi vailam cungah rak thlai rak thahmi zong an um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu Nazi paruk chung vailam cungah an thlai. A hawile a pawng sorry a pawngkam ah minung pahnih an khup an den hna i an ngal de an den hna i an khup in an i doh kho ti lo i duhsa tein slow death timi duhsa tein tuar hna seh thi hna seh tiah an ngal ru hi rak den a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a zawn a van phak i a ngal kan van deng la van ti ahcun Jesuh Khrih cu a rak thi cang. Johan a ngan pahranak zawn ah kan timi cu ka nunnak hi ahohmanh nih nan ka lakmi nan an ka lakmi si lo. Keimah tein peknak nawl ka ngei i lak thannak nawl zong ka ngei ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih vailam cung i a thih ah hin kan sualnak leiba champiak dingah amah lungtho te tin vawlei ah a rung ṭummi si. An dawt tuk cu. An dawt tuk. Zeitik hmanh ah na cham khawh lo dingmi na sualnak leiba, Jesuh Khrih nih van in an theih i an zoh tikah hin a zaang na fak tuk i hell ah Satan pa nih an hruai cuahmah kha Jesuh nih an hmuh i Satan pa nih na hngawng an dih i sualnak phunphun in an ṭemṭawn i an thah cuahmah i hell ah an hruai cuahmah mi hi Jesuh Khrih nih an hmuh i a zaang na fak tuk i ka pa vawlei ah ka vung ṭum lai i khi nu khi pa a sualnak leiba ka va champiak lai, a tuar hnga dingmi vialte ka va tuar lai, hi nu hi pa nih luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah ka thisen ka thlet lai, ka nunnak ka pek lai a ti i vancung vawlei ah a rung ṭum i Calvary vailamtahnak cungah a nunnak a pek. Jesuh nih Johan a ngan 19 a hme 30nak zawn a chimmi cu "It is finished" a ti. Mirang holh cun "It is finished." Lai holh in cun "Ai lim cang." A Greek holh biafang tein kan chim si ahcun tling tein ka pek dih cang tinak a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh nih vailam cung a thih lai te a chimmi cu nan sual leiba vialte kan champiak dih cang hna tinak khi si ko. Ai lim cang hi, nan leiba hi piakhet hmanh a tang ti lo. Nan i cham khawh lo dingmi nan leiba hi piakhet hmanh a tang ti lo, samfatia hmanh a tang ti lo, dorkhan hmanh a tang ti lo, kan champiak dih cang hna. Ai lim cang. Pathian nih an nan sual an ngaihthiam cang hna, nan sualnak an ngaihthiam cang hna, nan sual leiba vialte kan pek piak dih cang hna. Zeitindah kan pek hna? Ka thisen ka thlet, ka nunnak ka pek. A ka zummi paohpaoh cu, a ka bochanmi paohpaoh cu, an sualnak ai ngaichih i a ka zummi, a ka bochanmi paohpaoh cu nan sualnak vialte ngaihthiam a si cang, nan sualnak leiba vialte champiak a si cang he tiah Jesuh nih tuzaan caan ah kan ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan sualnak leiba vialte champiak a si cang, kan sualnak vialte ngaihthiam a si cang. Khrihfabu hna, a va sunglawi hringhran dah! Jesuh nih an tuahpiakmi hi ruat hmanh. Jesuh nih an tuahpiakmi hi ruat hmanh. Na leiba na cham khawh lomi hi ruat hmanh. Tampi a sual leiba ngaihthiam a simi nih tampi in ngaithiamtu pa kha a dawt ve la te. Na sualnak zeitluk in dah a tam ti hi nai hmuh i na leiba zeitluk in dah a ngan ti hi nai hmuh i na cham khawh lo zia hi nai fian i Jesuh Khrih nih an champiak ti hi na nunnak taktak na fian a si ahcun Jesuh Khrih daw lo nung kho lai lo. Jesuh Khrih daw lo nung kho lai lo. Tlawmte lo na dawt si ahcun tlawmte lo an ngaihthiam tinak si. Na dawt lo si ahcun an ngaithiam lo tinak si. Na dawt a si ahcun na sualnak an ngaihthiam. Tampi ngaihthiam simi nih tampi in Pathian cu a dawt ve la. Na daw ve maw tuzan caan ah hin? Tuzan caan ah hin hlawhhlang nu misual nu bantuk zong kan um kho men. Misual nu bantuk kan um kho men tuzan caan ah hin. Hawi nih rem ti lomi, chungkhar ah ai tlum ti lomi, Khrihfabu ah ai tlum ti lomi, u le nau sinah ai tlum ti lomi, hawi sinin ai zukphiakmi, hawi sinin ai pheumi, mis hlawhhlang nu bantuk. Hlawhhlang nu a si tikah mi nih an nek zei ah an rel lo. Hawi sin a rak chuah ah hin mi an khuaruah a har. Hi nu hi zeihmanh rak tuah ve hnga? Zeitisin Farasi mi pawl hi keimah ka ding, keimah ka thiam, keimah ka ṭha, ka ding ko, ka ṭha ko, Jesuh zong hi ka herh lem lo, Khrihfabu zong hi ka herh lem lo, thlacam zong ka herh lem lo, Bible zong hi tlamtling ngai ko hi ti i mah dinfelnak lawng ai hmu i mah ṭhatnak lawng ai hmu kho i mi santlaih lonak lawng a hmu kho i mah santlaih lonak ai hmu kho bak lomi, mah chambaunak ai hmu kho bak lomi Farasi mi pa, anmah bantuk miding fel lawng nih hin Jesuh Khrih hi ton khawh a si rua ti a rak ruah cu ai palh khawh ning cu. Cu bantuk miding mifel hna lawng nih hin Jesuh Khrih hi rawl hrawn sawm khawh a si rua i cu bantuk miding fel hna inn le lo lawng ah hin Jesuh Khrih hi a rak lut chuak lai ti hi Farasi mi pa nih a rak ruah cikcek. Ai palh khawh ning, ai palh khawh ning cu Jesuh nih timi cu, Simon, na vai palh hringhran dah. Zakia inn ah ka lut, nangmah inn zongah ka lut. Ngaite tiah cun mi fapa hi miding mi hna caah ka rat ṭung lo. Ka din, ka fil, ka fiang, ka fel, ka thiam ai timi hna caah ka rat ṭung lo. Misual ka si. Sual ngaihthiam ka hau. Ka sual leiba kai cham kho lo tiah mi mah sualnak ai hmu i mi chambau ka si ti ai hngalmi hna caah ka ra e. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk minung hna cu kawl awk le kham awkah vawlei ah hin ka rung ra e. Tuzaan caan ah misual nu hlawhhlang nu bantuk kan um kho men. Hawi mithmai a khap lomi, a sualnak ai phuhrungmi, a sualnak nih a natmi, a sualnak nih a ṭemṭawnmi kan um ve kho men. Tuzaan ah nan sinah thawngṭha chim kan duhmi hna cu nanmah caah Jesuh Khrih ra. Nangmah caah Jesuh Khrih ra. Vawlei cungah hin minung ahohmanh um hlah hmanh usih law nangmah te lawng zong vawlei ah hin um law nangmah caah Jesuh ra ṭhiamṭhiam la. Minung pakhat tlawttlau lai hmanh a kan siang lotu kan Pathian a si. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti a kan duhtu kan Pathian a si. A tlaumi hna, sualnak nih a ṭemṭawn cuahmah mi hna kan caah Jesuh Khrih hi a rak ra i kan sualnak leiba vialte vailamtahnak cungah a kan champiak dih cang. A ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee. Na sualnak leiba vialte an champiak dih. Nai hngalhmi sualnak leiba zong an champiak i nai hngalh lomi sual leiba zong an champiak i na rak tuah ciami sualnak leiba zong an champiak i na tuah cuahmahmi sualnak ca zongah khan na leiba an champiak i na tuah te lai dingmi sualnak ca zongah vailamtahnak cu Jesuh nih a champiak dih cang. Hallelujah! Voikhat ah za lak in Jesuh nih na sualnak leiba vialte an champiak dih. A thisen dorkhat a thletmi hi mi vialte nih sual ngaihthiamnak kan hmuh nakhnga ding caah a za. Voikhat ah a thletmi a thisen hi thaizing na sualnak caah a za i kiptu na sualnak caah a za i kan fanu kan fapa hna an sualnak vialte caah Jesuh Khrih thisen dorkhat hi a za. Khrihfabu hna, Jesuh nih an dawt tuk ee. Jesuh nih an dawt tuk ee. Jesuh nih a dawt bikmi hi nangmah na si. Zeidang vialte nak a dawtmi hi nangmah na si. Tlawttlau lai an siang lo. Ka sinah rak ra seh law a sualnak hi ngaihthiam si ve seh. Duhdim nunnak hmu ve seh, daihnak hmu ve seh, hnangamnak hmu ve seh, lawmhnak hmu ve seh, zungzal nunnak hmu ve seh, vancung khua rak kai ve seh ti hi Bawipa nih an duhpiak tuk tuk aw. Na tlau lai Bawipa nih an siang lo. Hlawhhlang nu bantukin Jesuh sinah rak kir ve tu zan caan ah hin. Thinlung kekkuai in rak kir. Jesuh ka hram ah bok. Jesuh ka hram ah bok law Jesuh ka hram ah thinlung kekkuai in sual ngaihchihnak he rak ra ve hmanh. Jesuh ka hram i a rami paohpaoh nih sual ngaihthiamnak an hmu. Jesuh ka hram i a rami paohpaoh nih sual ngaihthiamnak an hmu. Jordan an pret khan nan rel ko khate. Hlawhhlang nu ṭhiamṭhiam. Mi nih lung in an cheh. A sual an kawl, thah an timh, an hrawh an timh. Jesuh rak ra ciammam i Jesuh nih a sualnak a ngaihthiam. Hallelujah! A sualnak a ngaihthiam. Hi hlawhhlang nu hi mi nih an zei ah an rel lomi an nekmi nu hi Jesuh ka hram ah rak ra ciammam i Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmu. Jesuh sin i a rami paohpaoh nih sual ngaihthiamnak an hmu i zungzal nunnak an hmu. An sualnak chungin luatnak an hmu. Tuzan caan ah hin na sualnak vialte ngaihthiam a si cang. Na sualnak leiba vialte ngaihthiam a si cang. Sual ngaihthiam, ngaihthiam timi khi a biafang tein kan zoh si ahcun let it go tinak dawh si cu. Kalter cang. Na luat cang, va kal cang tinak khi si. An ṭemṭawn ti hlah seh. Atu na ruah cuahmah mi na sualnak vialte zong Jesuh Khrih nih an ngaihthiam dih cang. Jesuh Khrih nih vailam cungah an pekpiak dih cang. Vawlei ah na rak chuah hlan i an theih cia i an theihnak in na ca an rak pekpiak dih cang. An rak pekpiak dih cang. Na sualnak vialte ngaihthiam a si cang. Vawlei cung i thawngṭha a si bikmi cu na sualnak vialte ngaihthiam na si cang ti theih hi thawngṭha vialte lak i thawngṭha bik cu si. Amen. Thawngṭha vialte lak i thawngṭha bik cu na sualnak vialte ngaihthiam si cang ti thawngṭha hi thawngṭha vialte lak i thawngṭha cu si. Vawlei cung i zaangfak bik a simi minung hi cancer a ngeimi zong an si lo. A si a fakmi zong an si lo. Pum tlamtling lomi zong an si lo. Kan ram i ram uknak ṭhalo tang e um i rawlṭam tihal in zingzan a um thu dirmi zong hi an si lo. Vawlei cung i zaangfak bik a simi minung cu Bawipa sinin sual ngaihthiamnak a hmu rih lomi hi zaangfak bikmi minung an si vawlei cungah. Zaangfak bikmi minung an si. Zaangfak an va si hringhran dah. Sual ngaihchihnak he tuzan ah Bawipa sinah rak kir ve law hlawhhlang nu bantukin mi mithmai zoh hlah. Hlawhhlang nu nih ahohmanh zoh hna lo. Bawipa Jesuh lawnglawng kha a zoh i a rak fuh bak ve, a kun bak ve i sual ngaihthiamnak a hmuh ko. Nangmah zong nih na hmuh khawh ko. Nangmah zong nih na hmuh khawh ko. An ngaihthiam lai. Zungzal nunnak an pek la ti hi tuzan ah hi hlawhhlang nu nunnak hmang in nan sinah Pathian sinin kan hmuhmi sual ngaihthiamnak kan chim kan rel khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Tucaan cu kan dihlak van dir hna usih law pumh apnak te van ngei ta hna usih ti ka duh ko. Zei kan ti hnga? Kan dihlak kan mit van chim hna usih law kan dihlak kan mit van chim hna usih law tuzaan caan ah hin Khrihfabu hna Jesuh nih zeitluk in dah an dawt kha a than ruat ṭhan law ka duh ko. Bawipa nih zeitluk in dah an dawt kha a than ruat ṭhan law ka duh ko. Zeitluk in dah Jesuh nih an dawt. Jesuh nih vailam cungah a pa a timi cu ka pa ka mi hna hell ah an kal cu amah mi ka ruah ka ruat kho lo. Vawlei ah ka va ṭung lai. An ca ka nunnak ka pek lai. An sual leiba ka va champiak hna la a ti. Jesuh Khrih na zum ko lo maw? Jesuh Khrih na zumh ahcun tuzan ah na sualnak vialte ngaihthiam na si. Ziahdah na sualnak nih an ṭihter lengmang? Ziahdah na sualnak nih an ṭihnak an pek lengmang? Ziahdah Pathian hmai chuah hi na ṭih? Na sualnak nakin Pathian dawtnak a ngan deuh. Zeitik hmanh na sualnak bang Bawipa nih an lehrul bal lo. Tuzan ah hin inn ah kan lawi tikah ka sualnak vialte ngaihthiam ka si cang timi he lawi hna usih tiah kan sawm hna. Ka sualnak vialte ngaihthiam ka si cang. Dor khat hmanh a tantak ti lo. Bia khat hmanh a tantak ti lo. Jesuh nih a thisen ah ka champiak dih cang ti hngal buin inn ah lawi hna usih tiah kan sawm hna. Tuzan ah kan nunnak dihlak Bawipa pe hna usih. Bawipa ka nunnak kan pek. Ka sining te na ka cohlan caah Bawipa kai law. Tuzan thawk in Bawipa na caah ka nung lai, na sunparnak caah ka nung lai tiah. Bawipa kan nunnak pe hna usih law Pathian hmai a kun in thlacam hna usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan dihlak thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, Bawipa, na min thiang thangṭhatnak um ko seh. Bawipa, sunparnak le lianngannak le upatnak vialte na ta si ko seh. Bawipa kan Pathian, tuzan caan ah Bawipa na kan dawt tuk i na biathiang Bawipa na kan theihter caah Bawipa kan lawm tuk. Na minung na kan theihter caah Bawipa kan lawm tuk. Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa hlawhhlang nu nih Bawipa nih ka hram ah sual ngaihthiamnak a hmuh bantukin ka pa tuzan caan ah Bawipa na hmaika kan rak kun ṭhan. Bawipa sual ngaihthiamnak kan pe. Bawipa sual ngaihthiamnak kan herh. Bawipa kan sualnak na kan ngaihthiam caah Bawipa kan lawm tuk. Bawipa kan sualnak vialte na kan ngaihthiam caah Bawipa kan lawm tuk. Na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa kan sualnak vialte ngaihthiam si caah Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa kan lawm, Bawipa kan lawm tuk. Na kan dawt tuk caah Bawipa kan lawm tuk. Bawipa tampi a sualnak ngaihthiam a simi nih Bawipa kha tampi na dawt ve la ti. Bawipa kan in dawt ko, Bawipa kan in dawt ko, Bawipa kan in dawt ko, Bawipa kan in dawt ko. Bawipa Pathian, tuzan caan ah Bawipa ka fale hna na hmaika an ra. Bawipa an nunnak an in pek, ka pa na hmu hna maw Bawipa? An nunnak an in pek. An nunnak Bawipa an in pek, misual nu bantuk na hmaika kan ra hi. Bawipa hlawhhlang nu bantuk kan ra hi. Sual ngaihchih bu he Bawipa kan ra cang hi. Bawipa kan sining te Bawipa kan ra cang hi. Rak kan hlawm ko Bawipa. Daihnak rak kan pe ko, hnangamnak rak kan pe ko. Bawipa kan thil rit tuk Bawipa. A kan ṭemṭawntu thil hi Bawipa a tam tuk. Kan re a thei tuk, kan nun a ba tuk Pa, kan thlarau nun a rocar tuk. Bawipa na sinah kan ra kan Pathian. Duhdim nunnak kan pe ko, hnangamnak Bawipa rak kan pe. Tuzan ah Bawipa na mithiang hna nih ka Pa, an sualnak vialte ngaihthiam a si cang ti hngalh buin an lawinak hnga ding caah Bawipa thla ka campiak hna. Bawipa rak zaangfah ko hna, rak zaangfah ko hna. Thlarau Thianghlim rak kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Kan lawm tuk na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Dihlak kan thu hna lai. thluachuah sorry sorry bak si thluachuah thangṭhatnak hla kan van sa hna la le cun keimah thlacamnak kan van donghter la mu kan van dir ṭhan hna usih sorry. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Thla kan cam la. Dawtnak a khatmi Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Zei tik hmanh ah kan cham khawh lo dingmi kan sual leiba na kan champiak dih caah kan lawm. Kan sualnak vialte na kan ngaihthiam caah Bawipa kan lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan thinlung ah Bawipa lawmhnak na khat lawmhnak mitthli a luang. Kan sualnak na kan ngaihthiam dih, kan sual leiba na kan champiak dih Bawipa kan lawm na min thiang kan i thangṭhat. Inn kan lawi, motor kan mawngh tik le zan kan ih tikah hi tluk lawmmam in a tammi ka sualnak maw Bawipa na ka ngaihthiam dih ko ti ruat ṭhan bu in lawmhnak he kan ih khawh nakhnga le zing na ceu kan phek khawh nakhnga tuzan ah kan theihmi na bia hi pumpak pakhat cio kan ca thluachuahnak kan pek piak ko tu na sinah thla kan cam. Na fale dihlak ca thla ka cam piak hna. Bawipa thluachuahnak rak pe hna. An chungkhar cio nangmah sin rami hnangamnak lawmhnak daihnak leng ko seh. Zan thum chung ni thum chung lam na kan hruai caah kan law. A tang rihmi kan caan zong nangmah kut ah ap in na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen.